Тӗп хулари Ленин урамӗнче нумай профильлӗ сыватмӑш ҫӗкленет. Паян кунта хӗрӳ ӗҫ пырать. Строительсем палӑртса хунинчен кӑшт каярах юлса пыраҫҫӗ. Ӗҫ-пуҫпа Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Маларах ҫак вырӑнта иккӗмӗш поликлиника тата ача ҫуратмалли ҫурт пулнӑ. Юхӑна пуҫланӑран ҫуртсене пӑсса кунта ҫӗннине тума палӑртнӑ. Малтанах шыв тата газ пӑрӑхӗсене йӗркелесе сыпӑнтарма чылай вӑхӑт иртнипе палӑртнӑ ӗҫсем юлса кайнӑ. Халь вара йывӑрлӑхсене пӗтернӗ. Подряд организацин ертӳҫи палӑртнӑ тӑрӑх, ӗҫ кал-кал пырать, укҫа-тенкӗ енчен те йывӑрлӑхсем ҫук. Паянхи кун ҫуртӑн пӗрремӗш хутне ҫӗкленӗ, иккӗмӗшне купалама пуҫланӑ. Пӗтӗмӗшле больница тӑватӑ хутлӑ пулӗ. Пӗрремӗш пациентсене вӑл 2020-мӗш ҫулӑн пуҫламӑшӗнче йышӑнма тытӑнмалла. Кунта диагностика пӳлӗмӗсем, хӗрарӑмсен консультацийӗ, медицина кабинечӗсем пулӗҫ.